Ekero twaumera ase Imbarati na okoyunaitia abagusii. Tari okoyunaitia abagusii, moigwete? Inki gekogera aro motari korengereria ng'aki Nsimba nachire koimoreta ase matiang'i? Motagokira? Ing'o ebati ya matiang'i nere eyio? Ebati ya matiang'i nere eyio? Yopi, ng'a Omonene eye ebati eyio ng'a onyetenerete? Ninche igo mombori maswali arabwe ekiagera inche nomogaka oyio ng'a motore ase okogayana na kera egento. Naende gochia motwe, nigo tokonyora tobeke ng'a obogambi, nigo togochia kobeka obogambi. Fred, ntati mokwane ne chinguru. Unity y'omogusii tekoba isiko nayio. Mwaigure? Igo buna tokogenda gochia motwe tokogamba, Nonya noyore isiko ake otokomoreta ang'e ng'ora ng'ora, ototaete chikura chionsi chibe ase aamo, nario toranyare gotwara amasikani.